abunge ba Meru ni boritie thirikari ya Kenya Kwanza kinya yo kubawata mbaru ya buria bethirite baimigwata mbaru, bariuga guti uguni mwankira nende bonete kumania na ugwati mbaru bwao, muno muno nende kumania kuma kiri Rais Ruto. Abunge ba nkuruki ni baugite uragani buria bukoneka mwankeni ya Meru na Isiolo buraitithua na mbere ni antu thirikari kumenya na mabataro yo yatiwikegwa. Mwandiki twa ndeto Anthony Kathenya na utwambiria cio. Abunge kathumba ba kaunti ya Meru riu ni beumiritie na kumeneria thirikari nene ni kuria kujukia matagare ma kiwatho kieki na ibonde baria baithukire antu ntere ja Igembe North na gutiga maabisa bathatu ba NPR bauragitwe. Kuringana na abunge baba, uconko ni buthithitwe na kumenyekana iki na ibaba baumite ntere ja Kipsing, kaunti ya Isiolo. Abunge baba o kagita gaka ni bamenete thirikari gwitukira itengo ja wikaria ni kuremwa kuthingatira ng'ombe iria jairwe ntere ino. Tutikwona services iria tukundeserve cia protection ya antu betu. Twirira narua ng'ombe ici Tigania East, twirira ruju ng'ombe ici Igembe Central, twirira ruju ng'ombe ici Igembe North. Ka bunduki bwaitire buraciona kithakene kana iciari na antu? Kethira gaciacokerue ni ontu akuru baria batawatwa bonania na aria bunduki iri. So what we are telling the government, hatujaridhika kamwe. Wale wanachukua ng'ombe, wale wanatuibia, wale majangili kutoka hii sehemu hiyo ya Isiolo na sehemu hiyo ingine ya Samburu West wanajulikana. Kama mnaweza kufuata mkondo wa bunduki, mbona hamwezi kufuata mkondo wa ng'ombe? Ng'ombe zimeibiwa miaka miwili mtawalia, na mpaka wa leo kila siku ni kusema kumefanyika hivi. Nataka kuuliza serikali, mpaka lini? Ni kwa nini wale ambao waliua watu wetu hawajakamatwa mpaka sasa? Sababu hakuna vyenye askari anaweza kukamata silaha, na wakati ambapo umekamata silaha, hata mwenye silaha haujaweza kumpata. Kwangu mimi, naona hapa kuna uhuni, na sisi kama Wameru hatutaki kuchukua sheria mikononi, kwa sababu kama wazee wenye waleta hiyo silaha, tungewakamata, tuwatwange, tuwafungie mpaka wauaji waletwe. Kuringana na abunge baba, kila thirikari ithiite ni gwikira mpamba matu na itikuthikiria kiriro kia Ameru, na kwongera kuuga kagita ni gakinyite ka thirikari kubathikiria, kagita karia bakuuga kwina anene kiri gitengo kia wikaria bakwangaratania mubango uju wa wikaria ntere ino. Kuna mtu anakanyangia hiyo operation kwa sababu tarehe 13 wakati silaha zilipatikana, wale NPR walikuweko, nilipata kuongea na wao, nikawauliza watu wamepatikana, wakasema la, hapa kuna mtu anasema tusisukume hawa wasee, turudi siku ya kutafuta yule alikuwa na silaha, tutapata siku hiyo ingine. Sisi hatutaki kurudishiwa silaha, tunachotaka ni kuletewa wauaji wenye wameua watu wetu wakachukua zile silaha. Tumeona Al-Shabaab wakipigwa, tumeona operation ikifanywa kule North Rift. Hatuelewi tofauti ya North Rift na tofauti ya Boni Forest na hapa penye mifugo yetu imeibiwa ikawekwa ni nini? Wale watu wa huko, wale ng'ombe zao zilikuwa zimeibiwa, they were compensated by the government with a policy called restocking. Yetu kwa sababu zimeibiwa, zimemalizika, hii sheria ya restocking kwani iko North Rift pekee? Why biasness? Abunge babari ni barutie thirikari gwitukira itengo jonthe ja wikaria gutigira ekinae baba bonthe ni bakugwatwa na ng'ombe jonthe iria jiairwe gucokua kiri mathaa 24 mejite. Akethirwa ati ugu kwa makui, bakanenkanira mwerekera kiri Ameru. Serikali, hatuna vita na serikali, lakini serikali naye ionekane ikiwajibika. Kwa hivyo tunapatiana sisi kama wajumbe ilani kwa serikali, wale walikuwa wameua waletwe, wakamatwe, wapelekwe kotini na waweze kulipa ng'ombe na kujukumika kwa yale mauaji na vitendo halifu ambayo wamefanya kwa muda mrefu. Kuna hatua tutachukua. Wacha kwanza tumewapatia wafanye kazi, tunasubiri tuone kama wafanye. Ndio tutasema ni hatua gani tutachukua then. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.